Ya, ini ada burung elang bido. Ya, terbang di lereng Gunung Merapi. Ya, ini elang bidonya. Tuh, sudah sampingnya puncak Merapi ini ya. Sisi selatan puncak Merapi. Nah, inilah elang bido yang punya kebiasaan terbang mengitari lereng Merapi. Oh, di atas kawah tuh. Nah, itu elang bido. Elang bido. Ini elang bido ini. Di mana? Oh itu. Elang bido Merapi. Ya, perjuangan warga lereng Merapi mencari pakan ternak ya, naik turun bukit ya seperti ini ya. Nah, ini di bawah, di belakangnya ini ibu-ibu ini ya, luar biasa ini. Berat sekali ini ya.
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya ada di tebing Kali Kuning, Pangokrejo, Cangkringan, Sleman, Yogyakarta di hari Jumat 17 November 2023. Ya, seperti ini ya kondisi puncak Merapi ya. Kadang terlihat, kadang juga tertutup oleh awan, dan masih terlihat luncuran lava dari kubah lava Baradaya. Ya, kembali terlihat luncuran lava. Ketutup awan ya. Kita balik ke kubah lava tengah. Ya, saya berada di tebing Kali Kuning, Pangokrejo, Belaharjo, Cangkringan, Sleman, Yogyakarta di hari Jumat Pahing 17 November 2023. Yang Merapinya terlihat di bagian bawah. Dah, tadi sempat terlihat ya, namun tertutup lagi oleh awan tebal ini ya. Saat ini pukul 7:46. Ya, ini laronnya cukup banyak ini. Berada di depan saya ini ya. Nah, ini tanda sudah masuk musim penghujan. Nah, inilah laron-laron yang berada di sekitar Kali Kuning, Pangokrejo, Umbul Harjo, Cangkringan, Sleman, Yogyakarta. Ya, di bawah sana adalah Sungai Kuning ya. Nah, itu airnya mengalir deras. Nah, inilah air dari mata air Merapi, Umbul Lanang, Umbul Wadon yang ada di Umbul Harjo, Cangkringan, Sleman, Yogyakarta.